Assalamu alaikum, aijja Marcor 9 tarík, 2025, RRB Arkanor hóbor loi aiccí Arman Khan. Onora hóbor hoilé tulí diyé dé nomborot hoi faribá. Abasore gufon raká zaibo. RRB Arkan Facebook page ore like, follow, share gorí rakó. Hóbor ókkol héntuo sai faribá. Yaba tablet biyari ókkolor hátot Rohingyar ettehad báñgibar hótara beci boni táikke buli refuji ókkole hoiyé. Mamala óilde goto haliya ecáror thaimor mazé Camp 8E yaba biyari ókkole uggúa hamla goijjé, zibár mazé uggúa maincór moot óiye, tinnúa manúic zohóm faiyé dé híyan zana giyé. Yaba biyari híba óilde Abul Kasim, dusára nam óilde Ak Kasim, bafor nam Nazir Husin, Camp 8E, Block B, 60 nomboror mazé táke. E yaba biyari Ak Kasim hoóde íte aró hodún RSO loi taalluk asé dé héndilla, héndilla fuain ókkol keriya goijjé. E fuain hín óilde Moloi Naser Camp 8E, Komoru Camp 9, Abul Husin Camp 9, Zubair Camp 9, Soyod Nur Camp 8W, Ali Camp 9, Soyodul Amin Camp 8W. Ak Kasim hoóde íte Mog bagittú W ókkol kiniyóre Bangladecót besa kina goré dé uggúa manúic buli kempottú zanaiyé. Kempor bútore ettefakore báñgibálla Mog bagi ókkole bout kisimor torika loiyóre estemal goríbo. Ehón ziyán mamala óiye, e Mog bagir torfóttu goráiye dé híyan becá beci andacá lager buli refuji ókkole RRB mazé hoiyóre aiccé. Kempor mazé honó guruf ya honó manúic loi maramari nogoríbálla buliyóre yar age Bangladecór sorkare becá beci mehénnot goríyóre ettefak gorí diyé. Ettefak híyan ónor baade Mog bagi ókkol becá beci dhoror mazé aiccíl. Híyar baade ettefak híyanore kibábe báñgibo dé, haré loi báñgibo dé híyan hítara mehénnot goitté goitté akerkar WY besa kina goré dé Ak Kasimor dhoilla maincóre estemal goríyóre refujir kemor mazé ocánti foida goré dé buli kempor hálotore saásita goré dé Rohingya ókkole hoiyóre aiyé dé. Goto haliya ecáror cómor mazé Ak Kasim só tar sáti ókkole guli salaiyé dé híbar mazé ekzon maincór moot óiye. Mori giyói dé manúic híbar nam óilde Muhammod Rofik, bafor nam Cómcul Alom. Camp 8E, Block B, 21or mazé táke. Tin zon zohóm faiyé, hín óilde Abdullah, Muhammod Salam, Camp 8E, Moloi Anuar Sadek, Camp 8E. Goto hailla hamla íba ónor baade refujir kemot abaró ocánti ókkol maincé mehsús gorér. E WY Ak Kasim ar híbar bái Abul Foyes, hítara Mog bagittú W ókkol, tablet ókkol loi ar goru moc ókkol kine dé. Mog bagir loi bála taalluk raké dé manúic buliyó kempor riport mutabek zana giyé dé. E WY besa kinar thiañ hín loiyóre hítarar átor mazé homot anctúan hátiyar asé dé yíano hóbor asé. E Rohingya ókkolor ettefakore báñgibálla e Mog bagiye WY besa kina goróiya ókkolore estemal gorér. Ar hítarattú zorurot lagedde hátiyar ókkol foóñsadde. Rohingyar ettefakore báñgibar cesta gorédde WY biyari ókkol. Ar kissú manúic tonzimor tole tákiyóre WY biyari ókkolor gulam bonedde. Héndilla koumor gobdar ókkol íinore dóriyóre kanun mutabek karwai goríballayó Rohingya ókkole hukumotore aros gorér. Haliya mamala goitté dé yíanor fisé aró hodún boro boro yaba biyari ókkol asé. Zetarár nam óilde Ismail, bafor nam Foizul Islam, dui nombor Sirajuddin, bafor nam Foizul Islam. Ítara dunizon Sitang cóoror mazé táke dé yíano riport faa giyé. Ar uggúa óilde Moloi Maannur buli hoó. Ítara bekkúne milaiyóre e góthanagan goráiye buli refuji ókkole kiyas gorér. Mog bagi ókkole kobza gorí raikké dé zagar mazé Rohingya ókkolore Rohingya nohoibálla buliyóre mana gorí raikké dé yían hóbor neeli aiccé. Ze honó ezzone Rohingya dabi goijjé dé héen óile sóktir sáte sókti sáza di zaibo dé híyan Mog bagir torfóttu zahér goijjé. Arkan raijjor mazé Mog baade dui nomboror mazé Rohingya koum asé. Ehón Mog bagir hátot giyé dé Arkan raijjot asé dé Rohingya ókkolore nizor nammánoré nohoibálla buli sóktir sáte pabondi lagai félaiyé dé. Arkanor zobinor uore Rohingya buli hoi nam honnán foijjonto zulum banai félaiyé, héen óile yían ekkán jenosaidor hissá buliyó siyasi horkot goróiya ókkole hoiyé. héndilla militeri sorkare yó Rohingyare Rohingyare hoitó nodi, ahérottú Rohingyare Bangali buli hoiyóre nam faldhai diyóre 2017 salot jenosaid gorí dibálla ekkán moka boinné. Híyar baade Mog bagir kobzar tole asé dé Rohingya ókkolore noiya gór hábos ókkol banai diyóre fotó mari manúic gonti rakér. Mog bagi ókkolor hórkot iín yar age zendilla militeri sorkare Rohingyare jenosaid goijjé, hórkot íba eddilla. Eddilla hórkot, endilla hórkot íbare rukíballa duniyar somaz ókkolottú ekkattá ówa foribó. Ar decór bútore asé dé Rohingya ókkolore duk diyóre decóttu niyolai di féladde yíanoré rukíballa cesta gorá foribó dé yían buzí ókkole hoór. Goto hailla ecárattor mazé yaba theblet biyari Al-Kasim hoóde hítar maincé guli maijjé dé, ódde súri maijjé dé héçe bútore Kemp 8-ttú kessú manúic zohóm faiyé, héndilla zohóm faiyé dé duwá manúic fulicor hátor mazé gosái diyé. E fulicor hátottú súraito giyé dé Muhámmod Ayub hoóde uggúa maincóre APBn fulice gereftar gorí thánar mazé foóñsai diyé dé hían zana giyé. Ratiya mamela óiye dé híbar mazé asól asami basi giyé goi. Góthanar mazé zohóm faiyé dé manúic hodún asami boni giyé goi. Ar asamire súraito giyé dé híba yó asami boni giyé goi buli Kemp 8-ttú Rohingya ezzone hoiyóre aiccé. E gereftar ibáre Mogor midiya ar Mogor dalali midiya ókkolor mazé becá-becí uldha-faldha lekaleki gorér. E mamela iínoré sailé goto hailla yaba theblet biyari Al-Kasim tará ze mamelagín goijjé, iín bekkún Mogor niki mutabek goijjé dé yían kiliyar babe zahér. Ar refuzir kemor bútore ze sóhi kosúri gorér, iínoré kanuni sáza donnán zoruri ódde noiya maincóre beza zulúm gorónnan zalimi gorédde hítararé moka diyé fán óiye buli yó refuzi ókkole hoór. RRB Sóiyod fúnenor cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.